Уӕ райсом хорз, райсомы арфӕтимӕ ӕмӕ цымыдисаг уазджытимӕ сымахимӕ программӕ «Сӕумӕрайсом». Цӕй уӕдӕ бацархайӕм ӕмӕ нӕ рӕстӕг иумӕ арвитӕм. Ирон ӕгъдау фидӕныл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы ӕмӕ фыдӕлты фарнӕй царды чи пайда кӕны, уыцы адӕмӕн аргъ нӕй. Сӕ иутӕ ӕхсӕнадон змӕлд «Иудзинад», сӕ хъӕппӕрисӕй радон хатт арӕзт цӕуы ӕркаст «Ирон дӕныс». Йӕ мидисы тыххӕй нӕ студийы уазджытӕ лӕмбынӕг радзурдзысты. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсом студийы уазджытӕ сты Токты Володя ӕмӕ Пухаты Жале. О, райсом хорз ын зӕгъын. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат. Сӕрмагондӕй та ныхас кӕндзыстӕм ӕркасты тыххӕй ирон дӕныс. Ӕмӕ фыццаг дӕуӕй райдайдзыстӕм, Володя. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр уыдзӕн. Ӕмӕ куы нын зӕгъис, уыцы ӕркаст цӕимӕ баст у, йӕ мидис, бирӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ зонынц, федтой йӕ, уӕлдайдӕр та районты ныртӕккӕ цӕуы куыст, фӕлӕ чи нӕ йӕ зоны, уыдонӕн цӕмӕй радзурӕм, нӕ? Алина, фыццаг хатт нӕ дзурӕм ацы конкурсы тыххӕй ӕркаст ерыстӕ, цӕуы фӕндзӕм аз мӕ тынг хъӕддыхӕй кӕнӕм. Куы рымбырд стӕм лӕппутӕ иудзинады ӕхсӕнадон змӕлды, куы райдыдтам кусын, уӕд нӕм фыццаг ныхас уыди, цы пайда хъуыддаг бакӕнӕм, зӕгъгӕ, цы хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Мӕм хъӕлӕсӕй бауынаффӕ кодтам, ома фӕсивӕдимӕ куыст хорз у, уыдон сты нӕ фидӕн. Мӕ уыдонимӕ цы бакусӕм, уый кӕдфӕнды дӕр уыдзӕни уыцы куыст пайдайаг. Ме рхъуыды кодтам, фӕндзӕм азӕй кӕнӕм, уӕвгӕ та ерыстӕ ацыдысты аст хатты, ӕркӕнӕм фарӕстӕм хатт. Цыппар хатты чызджытӕн уыди, цыппар хатты та лӕппутӕн. Ӕрфӕндзӕм хатт кӕнӕм чызджытӕн. Алы район дӕр вӕййы фыццаг скӕнӕм районты мидӕг, районты чи рамбулы, уӕлахиздзау чи свӕййы, уый та кӕронбӕттӕн ерыстӕм Дзӕуджыхъӕумӕ. Фондз районы уал скодтам, баззади ма нын цыппар районы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй жюрийы уӕнгтӕ вӕййынц алыхуызон адӕм, ома мӕ уый та цӕмӕ скодтат афтӕ, ӕви нӕ рауайы алкӕддӕр? Нӕ, ома цы кӕнӕм, уый бӕстон хъуыдыгӕнгӕ кӕнӕм. Алы районты куы кӕнӕм, уӕд фӕфӕнды нӕ афтӕ жюрийы уӕнгтӕ нӕхицӕй вӕййы иудзинады лӕппутӕ вӕййынц, куы дыууӕ ацӕуынц, куы ӕртӕ, куы та иуӕй дӕр вӕййы. Фӕлӕ фылдӕр-фылдӕр мах пайда кӕнӕм районы дзырддзӕугӕ адӕм чи, мӕнӕн бынаты чи кусы, Стыр Ныхас дӕр нӕм тынг фӕкӕсы, алы район дӕр Стыр Ныхасӕй вӕййы жюрийы уӕнг. Уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, мӕнӕн фӕкӕсынц, чи кусы, чи зоны уыцы куыст, чи ӕмбары чызджыты рацыд, сӕ ныхас, уыдон нӕм фӕкӕсынц алы район дӕр. Хъаст никӕмӕй кӕнӕм, алчидӕр нын йе ххуысы хай бакӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг зын у ахӕм кӕстӕртӕн куыддӕр тӕрхон кӕнын ӕмӕ йӕхи Анжелийӕ афӕрсӕм, нӕ? Зын у уыцы хабар. Кӕстӕрты куы феныс, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи тынг хорз бацӕттӕ кӕнынц. Диссаги дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой, ай дыккаг хатт зонын. Ацы хъуаджы организацийы нӕ культурӕн, нӕ ӕвзагӕн стыр пайда чи хӕссы, раздӕр уый чи сарӕзта, чи рхъуыды кодта, фӕллой дзы чи кӕны, ӕхцайӕ чи хус кӕны, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕз бӕргӕ мах хуымӕтӕг ирон ӕвзаг дзурӕм. Ацран йас кӕцӕй дзурӕм ирон ӕвзаг, стӕй ӕгъдӕутты цас зонӕм. Бӕргӕ загътон Валодяйӕн жюриимӕ ма фӕр. Фӕлӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, саккаг кодтой мӕ мӕ сӕвӕрдтой. Тынг цӕттӕгонд уыдысты сывӕллӕттӕ, мӕ зӕрдӕ тынг барухс и. Ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй и, уый тыххӕн тынг бацин кӕнын алы хатт дӕр. Мӕнӕ афтӕ адӕймаг сӕм кӕсынӕй не фсӕды, алы хъуыддагӕй нӕ культурӕйы сӕхи ахӕм рӕсугъд равдыстой. Мӕ иу зын уыди уыдоны ӕхсӕны уӕлахиз сбӕлвырд кӕнын тынг зын уыди. Жале, мӕн ахъуыды кодтай, зоннӕй Туркы бӕсты цӕрыс, ӕмӕ уым дӕр скӕнут цавӕрдӕр ӕркастытӕ нӕ, фӕлӕ Ирыстоны ӕрцӕуынц адӕм, цӕмӕй ирондзинад, ирон ӕгъдау ма фесӕфа, уый тыххӕй бирӕ кусут. Ӕмӕ нӕ хъуыды кодтай, зӕгъӕм, ахӕм ӕркаст скӕнын Туркы? Нӕ хъуыды кодтай? Тынг дзӕбӕх фарста у уый. Мӕнӕ дзырдтам Валодяимӕ. Мӕнӕ уыцы фӕстӕ, организацийы фӕстӕ дзырдтам, Туркы дӕр мӕнӕ ацы хабар, ковиды хабар куы фӕуаид, пандеми куы фӕуид, уӕд уым дӕр куы скӕниккам. Уым ахӕм хъӕддых фӕсивӕд нӕ фендзыстӕм, фӕлӕ Фӕлӕу, фӕлӕу, кӕцӕй зоныс, уӕдта ма. Пайда уыдзӕни мах тыхӕн, стыр хъуыддаг уыдзӕни, тынг хъуаджы уыдзӕни. Куыд дӕм кӕсы, Желе, ды чызджытӕм, ӕвӕццӕгӕн, лӕппуты нӕ федтай, лӕппуты Ами раздӕр Федта, ами раздӕр федтон. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, ахӕм ӕркаст чызджытӕн цы дӕтты? Чызджытӕ нӕ культурӕйы дарддӕр чи хӕссинаг у, уыдон сты. Ӕмӕ уыдон цас ӕххӕст уой ӕгъдауӕй, ӕвзагӕй, махӕн нӕ сомбон дӕр уыйас хуыздӕр уыдзӕни. Ӕмӕ ахӕм чызджытӕ куы уа, уӕд ма тас цӕмӕй у? Володя, зӕгъ-ма мын, фӕндзӕм хатт кӕнут ацы аз, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ уыди... Фӕндзӕм хатт чызджытӕн чызджытӕн, о. Нӕуи та фарӕстӕм хатт. О, чызджытӕн фӕндзӕм хатт кӕнут ацы ӕркаст, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, дзы ис, чи, чи ма дзы уыди, фыццаг хатт, дыккаг хатт чи архайы, нӕ? Ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны азӕй-азмӕ? Алинӕ, ацы конкурсмӕ архайджыты зӕрдӕ бирӕтӕн ӕхсайы, бацархайон, зӕгъгӕ, мӕ уый тыххӕй мах иудзинады мах цы кӕнӕм, уый иумӕйагӕй кӕнӕм. Вӕйнӕм ӕмбырдтӕ иудзинадӕмӕ бауынаффӕ кӕнӕм. Мӕ афтӕ бауынаффӕ кодтам, дыккаг хатт ӕвзӕрсты чызджытӕ кӕнӕ лӕппутӕ уый тыххӕй нӕ никӕй уадзӕм. Ӕрмӕстдӕр иу хатт, мӕ уыцы хатт цы равдиса йӕхи, ӕндӕр нӕ. Никуы ма нӕм уыди мӕ дыккаг хатт архайы, зӕгъгӕ. Уымӕн ма бирӕты фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕххӕссӕм се ппӕтыл дӕр уый тыххӕй иунӕг хӕттыты. Ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕй фӕнды ӕрбацӕуын, нӕ, уыдон цавӕр, зӕгъӕм, къордтӕ дзы уыдзӕн, цӕймӕ куыст кӕндзысты чызджытӕ, цӕмӕй рамбулой? Уый хӕслӕвӕрдтӕй уагӕвӕрдӕн скодтам конкурс афтӕ хуымӕтӕджы нӕу, мӕнӕ рауайут конкурсы архайут, зӕгъгӕ. Уагӕвӕрдӕн кондимӕ уыцы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ та дзы хӕслӕвӕрды ис дзы бӕрӕгбӕттӕ, бӕрӕгбӕттӕ куыд зонынц, ис дзы ирон чызджытӕн ирон хӕринаг, рагон хӕринӕгтӕ, кусӕнгӕрзтӕ, сылгоймаджы кусӕнгӕрзтӕ ма иннӕрдӕм лӕппутӕн дӕр афтӕ, нӕлгоймаджы кусӕнгӕрзтӕ лӕппутӕн ма ис ахӕм хӕслӕвӕрд, уымӕн ма уӕддӕр лӕппу хӕдзары бындур у, бындар у ма йӕ уый куыдӕй зона, мыггаджы равзӕрд, зӕгъгӕ. Чызджытӕн та хӕдзармӕ куыст нывӕцӕн ирон дӕн, зӕгъгӕ, сты чындзӕхсӕвы ис цы куы зӕгъын, ӕхсӕз хӕслӕвӕрды вӕййы, ма алы хӕслӕвӕрдӕн дӕр хъуамӕ радтой бӕлвырд ныхас. Рагацау нӕ фӕзонынц. Мӕнӕ сӕм конвертты мидӕг вӕййынц фӕрстытӕ, ме рдыгӕй цы раласа чызг дӕр мӕ лӕппу дӕр йӕ уый дзуры. Зӕгъынмӕ хъавын афтӕ, мӕнӕ мах ӕрхъуыды кодтам иудзинады ӕхсӕнадон змӕлд иудзинады уӕнгтӕ, уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ йӕ мидис хорз у, йӕ хъуыды хорз у. Ӕртыккаг линӕ магусана кой кӕны мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй, ӕндӕр чи нӕ дзуры, чи нӕ дзуры, иу ахӕм нӕй. Мӕст афтӕ зӕгъын, бирӕ дзурыны бӕсты гыццыл хъуыддаг бакӕ, мӕ пайдайаг куыд афтӕ. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ӕппӕлыны охыл ма фӕуӕд, фӕлӕ раст фӕндагыл лӕууӕм иудзинады советы уӕнгтӕ, уымӕн ма уый пайдайаг куыст у, уым фӕсмойнагӕй ницы ӕппындӕр. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ конкурсы чи архайы, ахӕм фӕсивӕд нӕм ноджы фылдӕр куыд уа, иунӕг Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Жали, дӕуӕн дӕр ахӕм бар и абон дӕ бон у раарфӕ кӕнын нӕ кӕстӕртӕн, уый тыххӕй ма жюри уӕнг бадгӕйӕ кӕстӕртӕм каст ӕмӕ кӕстӕрты арӕхстдзинад уыдтай, ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ та вообще. Ӕцӕгӕйдӕр стыр хъуаджы хъуыддаг у нӕ ацы организаци нӕ культурӕ дарддӕр ахӕссыны тыххӕн тынг стыр хъуыддаг у ӕмӕ фӕсивӕд куыд тырна ацы организацийы сӕхи равдисынмӕ ӕмӕ чи нӕ бацыд, уыдон та уыдонмӕ та цымыдисдзинад куыд сӕвзӕра, Хуыцау ахӕм амонд раттӕд. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг уын зӕгъын, арайсом махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Мах дӕр кӕсдзыстӕм, уӕдӕ дарддӕр цымӕ уӕлахиздзау чи суыдзӕн. Дарддӕр иннӕ къорды ӕз уӕ уадзгӕ кӕн абон, фӕлӕ иннӕ хай та ацы равдысты нӕм уыдзӕн уӕлахиздзау ахӕм ирон дӕн, зӕгъгӕ. Кӕцы районӕй уыдзӕн, уый нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ базондзыстӕм. Цалынмӕ хӕццӕ кӕнын нӕ студимӕ, уӕдмӕ та бакӕсӕм мах музыкалон номермӕ. 20 азӕй, 20 азы атахт ӕвваст. Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уад. Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уад. Ӕртахт мӕм кӕддӕрау дзӕнӕтӕй, йӕ сызгъӕрин базыртыл зад. Кӕд исчи ыскодта кӕлӕнтӕ, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уӕд. Кӕд исчи ыскодта кӕлӕнтӕ, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уӕд. Дӕ цӕсты арфӕй мӕм разынд, Дӕ хурамондджын каст. Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, Уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уарзт. Кӕнын та мӕ сӕнтты дзӕгъӕлтӕ, ӕнӕнцой цард удыл фӕхӕст. Сты сусӕгдзинад дӕгъӕлтӕ, чызгайы зӕрдӕйы ӕмбӕхст. Сты сусӕгдзинад дӕгъӕлтӕ, чызгайы зӕрдӕйы ӕмбӕхст. Уӕдӕ мах та нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ студийы уазӕг та уӕлахиздзау ахӕм ӕркаст Иры чызджытӕ, зӕгъгӕ, Беджызты Алинӕ ӕмӕ йӕ мад, чи йӕ цӕттӕ кодта, йӕ ахуыргӕнӕг, йӕ мад Гуытъиаты Заремӕ. Уӕ райсом хорз ын зӕгъын. Уӕдӕ зӕгъ-ма мын, Алинӕ, уӕлахиздзау та йӕ райсом куыд райдай? Цавӕр хъуыдытӕй, ӕвӕццӕгӕн, тынг цин кодтай, куы рамбылдтай, уӕд, нӕ? Тынг? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд архайын ахӕм ӕркасты? О, тынг бирӕ цӕттӕ кодтам. Зарема, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕ кӕстӕр дӕр у, ныртӕккӕ нӕ теленадмӕ кӕстӕн загътон, стӕй ма йын ахуыргӕнӕг дӕр дӕ. Ӕмӕ фыццаг хатт нӕ цӕттӕ кӕныс дӕ ацы ӕркастмӕ кӕстӕрты. Хер, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи хъӕбулы зындӕр уыд цӕттӕ кӕн, куыд зӕгъыс? Фылдӕр домӕнтӕ уыди мӕхи хъӕбулмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый дӕуӕй ӕви жюрийы? Мӕхицӕй фылдӕр домӕнтӕ уыдис, фылдӕр дзы домдтон. Ныр та цӕттӕ кӕнӕм фӕндзӕм аз. Бацӕттӕ кодтон цыппар чызджы Алинӕимӕ, стӕй иу лӕппу. Фыццаг аз куы райдыдта, уӕд бацӕттӕ кодтон Саматы Томайы ӕмӕ районы бацахста фыццаг бынат. Хъыгагӕн, республикӕйы ницы бацахста. Лӕппу бацахста Гутнаты Мӕирбег фарон бацахста та дыккаг бынат районы. Мадам куыд кӕсы, ахӕм ӕркастытӕ кӕстӕрты цӕмӕ хъӕуынц? Тынг сӕ хъӕуынц. Тынг ахсджиаг сты кӕстӕрты хъомылады. Ирон ӕгъдӕуттӕм, нӕ рагон ӕгъдӕуттыл сӕ фидардӕр бӕттынц. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ёсы кусӕнгӕрзтӕ, ёсы ӕгъдӕуттӕ гыццыл рохуаты зайынц ӕрыгон фӕлтӕрӕй ӕмӕ сӕ йахӕм конкурсты руаджы се ргом сӕм здахынц, цымыдисдзинад сӕм гуыры ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг у ёй. Бирӕтӕ бабӕллынц, бирӕтӕ фӕфӕнды ёсы конкурсы архайын. Ӕмӕ сӕм се ргом раздӕхтой. Алина, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй цалдӕр хӕслӕвӕрд дзы вӕййы, нӕ? Ахӕм ӕркасты, нӕ? Ӕмӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыди, ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы, зӕгъӕм, фӕцыд, зындӕр дын кӕцы уыди? Хъуыдис бацӕттӕ кӕнын кусӕнгӕрзты тыххӕй, ирон хӕринӕгты, рагон хӕринӕгты тыххӕй. Чындзӕхсӕвы уаг куыд цӕуы, бӕрӕгбӕттӕ, стӕй ма сфӕлдыстадон куыст, хӕдзармӕ куыст. Ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, се ппӕтӕй зындӕр дзы цы уыди уыцы хабӕрттӕй? Кусӕнгӕрзтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ бирӕ кусӕнгӕрзтӕ уже ныры царды нал, нал пайда кӕнӕм ӕмӕ зын уыдис бамбарӕн, куыд-иу дзы архайдтой, уый. Ӕмӕ дын сӕ чи вдыста дӕ ахуыргӕнӕг? Ӕцӕгӕйдӕр ӕппӕты зындӕр сын вӕййы кусӕнгӕрзтӕ, уымӕн ӕмӕ нал сты, ӕмӕ сӕ хъӕуы агурын. Кӕмдӕрты сты, кӕмдӕрты ӕрмӕстдӕр къамты сты сӕ ссарын. Мӕ иумӕ гӕсгӕ се ппӕт сывӕллӕттӕн дӕр ӕппӕты зындӕр вӕййы кусӕнгӕрзтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма ацы ркаст ногдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ базонынц, уый тыххӕй ма бирӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕхӕдӕг дӕр сӕ нӕ зонын. Ӕмӕ мӕнӕ ацы ркасты тынг цымыдис сӕм фӕкӕсы цы кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг фӕкӕсынц, куыд арӕзт цӕуынц, куыд-иу сӕ архайдтой. Уыдонмӕ се ргом аздӕхтой ӕмӕ сӕм Дӕумӕ та куыд кӕсы? Йӕхимӕ афтӕ кӕсы, цыма кусӕнгӕрзтӕ йын зындӕр уыди, дӕумӕ та куыд кӕсы, се ппӕтӕй зындӕр цы уыди кӕстӕрӕн? Фӕцӕгӕн кусӕнгӕрзтӕ. Ӕмӕ се ппӕтӕй цӕрдӕгдӕр та цӕмӕй у? Сфӕлдыстадон. Сфӕлдыстадон. Ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм дӕр ӕмдзӕвгӕ бацӕттӕ кодтай, нӕ? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй махӕн дӕр ӕй абон бакӕсдзынӕ, фӕлӕ уый чысыл фӕстӕдӕр нырма уал аныхас кӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр уыддӕр касты, касты иннӕ кӕстӕртӕм ӕмӕ куыдтӕм кӕсы, фыццаг хатт нӕ уыдтӕ, азӕй-азмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц кӕстӕртӕн ӕви сӕхи куыддӕр ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кӕнынц ахсджиагдӕрӕй? Фылдӕр вӕййы, кӕй фӕнды архайын, уыдон ныннымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Стӕй ма дзы хорздзинад ис ӕмӕ дзы ахӕм уавӕр вӕййы, ӕмӕ кӕд ерыс уӕддӕр сывӕллӕттӕ баззайынц лымӕнӕй, кӕрӕдзимӕ ерыс цӕстӕй нӕ кӕсынц, фӕлӕ слымӕн вӕййынц ӕмӕ уый фӕстӕ ерыс цал азы рацыди, фыццаджы куы бацӕттӕ кодтон, уӕдӕй нырмӕ еуӕддӕр сӕ лымӕн ахастдзинад нырма нӕ сӕфы. Уымӕ ӕмбӕлттӕ дӕр ма дзы ис. Ӕмбӕлттӕ скӕнынц. Ноджы ма иу хорздзинад ӕмӕ республикӕмӕ чи рацӕуы, уыдоны фӕстӕ ласынц иудзинады уӕнгтӕ Лабӕмӕ. Ӕхсӕвӕттӕ концерт равдисынц, дзӕбӕх сӕ суазӕг кӕнынц ӕмӕ иуӕй дӕр сӕ куыддӕр разӕнгард кӕны уыцы хъуыддагмӕ. Ныртӕккӕ сымах уӕхи цӕттӕ кӕнут республикӕмӕ, нӕ? Республикӕмӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уым ӕндӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕви... Хӕслӕвӕрдтӕ уыциу сты. Ӕмӕ уӕ равдыст ӕндӕрхуызон уыдзӕн ӕви куыд уыди, афтӕ йын уадзут, фӕхуыздӕрӕй кӕндзысты? Фӕхуыздӕрӕй домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕндзысты. Ивгӕ дзы ницы кӕндзысты. Ивгӕ дзы ницы акӕндзысты. Ӕмӕ мӕнӕ куы рцӕттӕ кодтат скъолайы, уӕд скъолайы ничи уӕм бакаст? Бирӕ рацыдысты немӕ, хистӕр къласонтӕ, йе мбӕлттӕ. Ахуыргӕнджытӕй дӕр тынг бирӕ уыдысты. Ӕмӕ гъер уый ныхас кодтам зындӕр цы уыди, фӕлӕ зӕгъӕм, моралон ӕгъдауӕй та зындӕр дын цы уыди, кӕсгӕ дӕм кӕй кодтой, стӕй хъуыды кӕныс, горӕтмӕ куы рацӕуай, уӕд дӕхи куыд хатдзынӕ, зӕгъгӕ? Арӕх вӕййын ахӕм ӕркӕстытӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бынтон афтӕ нӕ тыхстӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, у зын, уымӕн ӕмӕ хъӕумӕ ма ме скъолайы цӕсгом, мӕ хъӕуы цӕсгом вдисын. Мӕ уый тыххӕй иу гыццыл кӕнын тыхсгӕ. Не, мӕнмӕ гӕсгӕ дын хорз рауайдзӕн. Афтӕ дын зӕгъӕм, уӕлахиздзау куыд суай ды дӕр Дзӕуджыхъӕу, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Абон дын ӕппӕт студийӕ дӕр уый нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Зӕгъ-ма мын, Заремӕ, кӕй цӕттӕ кодтай, уыдонӕй исчи, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ дзы скъола фесты, ӕмӕ дзы ничи сфӕнд кодта, кӕннод искуыдӕм аивады фӕндаг ссарын, афтӕ нӕ? Хъыгагӕн, нӕ. Нӕ? Ды та, Алинӕ, цавӕр фӕндаг равзардзынӕ, куыдтӕм кӕсы? Медицинон. Медицинон? Тынг хорз фӕндаг у, мӕ гӕсгӕ. Зӕгъ-ма мын, Алинӕ, ӕмӕ чингуытӕ уарзыс кӕсын? Твода. Тынг уарзыс, нӕ? Махмӕ ис ахӕм рубрикӕ чингуытӕ, цавӕр чингуытӕ ис бакӕсӕн ӕмӕ цавӕр цымыдисаг чингуытӕ ис, ӕмӕ мах иумӕ бакӕсӕм, нӕ? Зӕрдӕфарнӕй хайджын ут нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Абон та уын радон хатт радзурдзыстӕм, рауагъдад Иры цы ног чингуытӕ рацыд, уыдоны тыххӕй. Бирӕ рӕстӕг нал баззадис Аланийыл саргъуыды 1100 азы бонмӕ. Ӕмӕ уыцы бонмӕ рауагъдад Ир уадзы Алайнаг библиотекӕ, зӕгъгӕ, ахӕм проект царды уадзы. Ӕмӕ уыцы проекты фӕлгӕты рацыдис Бзарты Русланы фыст История Алании Осетии историон атласимӕ. Ӕмӕ ацы рауагъд фыццаджыдӕр арӕзт у хистӕр къласы ӕмӕ астӕуккаг кълӕсты ахуырдзаутӕн, фӕлӕ дзы йӕхицӕн цымыдисаг хабӕрттӕ ссардзӕн алы чиныгкӕсӕг дӕр, уымӕн ӕмӕ дзы цыбырӕй, цыбыр ӕрфыстӕй ныхас цӕуы Ирыстоны историйыл. Иннӕ чиныг ирон-уырыссаг нывджын дзырдуат. Ацы чиныг та сӕйрагдӕр цымыдисаг уыдзӕнис, скъоламӕ чи нӕма бацыд, уыцы кары сывӕллӕттӕн ӕмӕ кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн, скъолайы кӕстӕр кары скъоладзаутӕн. Уымӕй уӕлдай ма дзы сӕхицӕн бирӕ цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ссардзысты ӕндӕр чиныгкӕсджытӕ дӕр. Мӕнӕ, зӕгъӕм, кӕй фӕнды ирон ӕвзаг кӕнӕ уырыссаг ӕвзаг бацамонын йӕ сывӕллонӕн, уыдон иууылдӕр. Уымӕн ӕмӕ ам ис дзырдтӕ, ис дзы уыцы дзырдтӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй ӕмӕ сын ис рӕсугъд нывтӕ дӕр уыцы дзырдтӕм. Ӕмӕ уымӕй цымыдисаг у дзырдуат. Иннӕ чиныг та у зындгонд ахуыргонд Хъазиты Мелитоны фыст. Хурмӕ тырнгӕйӕ, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны, ӕмӕ уый у монографи, зонадон монографи, ӕмӕ дзы бӕстон ныхас цӕуы фыссӕг Хуыгаты Сергейы сфӕлдыстадыл. Уый у прозаик, уый у хорз хистӕр Ирыстоны мидӕг ӕмӕ йын йӕ уацмысты тыххӕй ӕмӕ йе сфӕлдыстад, йӕ царды тыххӕй фылдӕр базонын кӕй фӕнда, уый бакӕсӕд ацы чиныг. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Рӕстмӕ ут! Уӕдӕ ахӕм чингуытӕ ис бакӕсын Ирыстон та. Уӕдӕ зӕгъ-ма мын, Алинӕ, ды та цавӕр чиныг бакастӕ? Фӕстаг рӕстӕг, зӕгъын, дӕ зӕрдӕмӕ цавӕр чиныг фӕцыд? Фӕстагмӕ бакастӕн Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы чиныг Куырды фырт, зӕгъгӕ, мӕн зӕрдӕмӕ мӕнӕн тынг фӕцыдис. Ирон национ литературӕ тынг хорз у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды архайдтай ахӕм ӕркасты ӕмӕ аивадон сфӕлдыстады ды ӕвдыстай ӕмдзӕвгӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ бон абон байхъусын де мдзӕвгӕмӕ, куыд зӕгъыс? Радзурдзынӕн нӕ. Зӕгъын, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут абон нӕ студимӕ. Уӕдӕ горӕты дӕр уӕлахиздзау куыд суай, уый дын зӕгъ нӕ зӕрдӕ. Заремӕ, дӕуӕн дӕр уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уый тыххӕй мӕ дӕ ахуырдзау, стӕй дӕ кӕстӕр куыд уын бантыса. Мах та уӕдӕ хъусӕм абон де мдзӕвгӕмӕ, нӕ? Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст, хъӕбатыр адӕм! Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй. Зын мын у уаргъ ӕнӕ сымах хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр. Цы взагыл дзурыс? бинонты ӕхсӕн. Цы ныхъхъус дӕ? Цӕуыннӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат. Нӕ намыс, не взаг, зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕй нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, кӕй нын ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Куы нӕ уа не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр. Нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕ бӕллӕм, зӕгъ-ма. Фӕдисонау цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл о бахъахъхъӕнӕм не стырдӕр хӕзна. Ӕрымысут Амыраны лӕгдзинад. Ӕрхаста нын уӕларвбӕстӕй цӕхӕр. Цӕмӕй ӕнустӕм бахсида нӕ зарӕг, Цӕмӕй мах уӕм тыхджынтимӕ ӕмсӕр. Мӕ сидзӕр уд мӕ адӕмӕн нывонд у. Нӕ уромын, куы фӕуынын йӕ зын. Мӕ фыды хуызы бацыди Ирыстон ӕмӕ йын ӕз чызджы лӕггад кӕнын. Мӕ зӕрдӕйӕ цырагъдарӕн скодтон. Мӕ армыл ӕй тӕмӕнкалгӕ хӕссын. Ӕз ме мдзӕвгӕтӕ дидинджытау тауын. Куы райхӕлынц мӕ Ирӕн сӕ дӕттын. Куы нӕ дзурӕм нӕхи взагыл, цы уыдзӕн? Историйӕн ӕгъатыр у йӕ цалх. Хуыцӕуттимӕ кӕддӕр дзырдтам иронау. Кӕрӕдзи абон нал ӕмбарӕм мах. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, нымӕстӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.